Лука Никифорович Харитонов аатынан Маҕарас орто оскуолатыгар муус устар 27 күнүгэр Саха СССР төрүттэммитэ 100 сылыгар аналлаах араас хабааннаах тэрээһиннэр аастылар. Саха СССР 100 сыла стендэни оҕолор сэҥээрэ көрдүлэр. Кирилл Иванович Платонов аатынан оскуолабыт музейыгар Саха сирин значоктара быыстапка тэрилиннэ. Учууталларбыт Саргылана Егоровна, Алена Романовна, Олимпиада Васильевна, Лена Николаевна уонна оскуолабыт оҕолоро өр кэмҥэ муспут значоктарын көрдөрүүгэ таһаардылар. Маны таһынан чорооннор уонна сиртэн хостонор баайдар быыстапкалара турда. Быыстапкаҕа ааспыт кэммитин санатар үтүө өйдөбүллэри саҕар матырыйааллар түмүллүбүттэрэ көрбүт дьону интэриэһиргэттэ. Оскуола төрөппүттэригэр уонна оҕолорго төрөөбүт дойдугун төһө билэҕин викторина ыытыллыбытын түмүгэр финалга алын сүһүөх кылаас оҕолоро тахсыбыттара. Биэс түһүмэхтээх интеллектуальнай күрэххэ төрөппүттэр оҕолорун кытары өйдөрүн тургутан көрдүлэр, араас ыйытыктарга эппиэттээтилэр. Ол түмүгүнэн бастакы уонна иккис кылаас коллектива муҥутуур кыайыылаах аатын сүктүлэр. Сарсыарда аҕыс чаастан Саха сирин туһунан кылаас чаастара ыытылыннылар. Салгыы күнүскү өттүгэр оскуола иннигэр нэһилиэк уопсай тэрээһинэ ыытылынна. Бырааһынньыктааҕы шествиеҕэ нэһилиэк аҕа баһылыга, аҕам саастаахтар, саха далбар хотуттара, эр бэртэрэ, оскуола оҕолоро колоннаннан Саха сирин былааҕын күөрэччи тутан, үөрэнээччилэр 35 Саха сирин улуустарын гербэлэрин өрө туппутунан хаамтылар. Өрөспүүбүлүкэбит күнүнэн эҕэрдэ тылы нэһилиэкпит аҕа баһылыга Владимир Максимович Тикиянов эттэ. Кини бу өрөгөйдөөх күҥҥэ бары биир сомоҕо буолан түмсүүлээх буоларга, сайдыы суолун тэлэргэ, саҥаттан саҥа үктэллэри дабайарга ыҥырда. Мустубут дьон бука бары төгүрүччү туран өрө күүрүүлээхтик оһуокайдаатыбыт. Ол кэннэ оскуола аактабай саалатыгар Сахабыт сирин сайдыыта нэһилиэкпит олоҕор диэн кылаастар икки ардыларыгар инсценировка көрдөрүүтэ буолла. Хас биирдии кылаас талан ылбыт тиэмэлэригэр историяны хасыһан үөрэппиттэр, олохтоох матырыйааллары туһаммыттар. Ол кэминээҕи дьон оруолугар киирэн олус итэҕэтиилээхтик оонньоон көрдөрдүлэр. Бу күн биир улахан үөрүүбүтүнэн буолла Бэрдьигэстээх краеведческай музейыгар ытыктыыр учууталбыт, киэн туттар киһибит Михаил Ефимович Тимофеев аатын иҥэрии дьоһун чааһа буолла. Ону тэҥэ Софрон Петрович Данилов төрөөбүтэ 100 сылын бэлиэтиир улуустааҕы тэттик киинэ күрэҕэр биһиги оскуолабыт бастакы бочуоттаах миэстэни ылан үөрүүбүт муҥура суох. Сахабыт сирин 100 сыллаах өрөгөйдөөх күнэ үрдүк таһымнаахтык ааста. Норуоппут дьонугар ил эрэ эҥэрдэстин, эйэлээх олох туругурдун, үүн, сайын туругур, тапталлаах Сахабыт сирэ. Билиҥҥи хардыыларбытыгар.